Helo blant, heddi mae gen I lyfr ffeithiol a wyddwch chi am ddaearyddiaeth Cymru gan Elin Meek, mae'r cartwnau gan Eric Heiman, Gwasg Gomer. Dwi'n mynd I droi I dudalen am yr arfordir. A wyddwch chi. Mae gan Gymru tua 750 milltir o arfordir. Yr ymddiriedolaeth genedlaethol sy'n berchen ar tua 164 milltir ohono. Mae llwybr yr arfordir yn mynd yr holl ffordd o amgylch Cymru, 870 milltir. Mae'r llwybr yn dechrau yng Nghas Gwent yn y de ac yn gorffen yn y fferi isaf yn y gogledd. Hwn yw llwybr arfordir hiraf Prydain. Record byd. Ym Mai 2012, Cymru oedd y wlad gyntaf yn y byd I gael llwybr ar hyd yr arfordir cyfan. A wyddwch chi, pan gafodd Castell Harlech ei godi yn y flwyddyn 1989, roedd ar yr arfordir, ond erbyn hyn mae dros filltir o'r môr. Os bydd lefel y môr yn codi oherwydd cynhesu byd-eang, gallai arfordir Cymru edrych yn wahanol iawn. Byddai arfordir Pen Rhyn Llŷn yn Erydu a byddai gorlifon digwydd yn Aberoedd Hafren a Dyfrdwy. Cwestiwn ac ateb. Pa draeth gafodd ei enwi fel y traeth gorau ym Mhrydain yn 2011? Ateb, Port Einon ar ben Rhyn Gwyr. Yn y flwyddyn 2012, cyflwynwyd baner las I 43 traeth a 5 marina yng Nghymru. Mae'r faner las yn dangos bod popeth yn y lleoliad hwnnw'n lân ac yn daclus. Mae twristiaid yn hoffi ymweld ac arfordir Cymru. Mae economi'r wlad yn dibynnu llawer ar dwristiaeth. Yn y llyfr teithio enwog Lonely Planet, cafodd arfordir Cymru ei enwi fel y lle gorau ar y ddaear I ymweld ag e. Dyma pa geirfa. Cynhesu byd-eang, y byd I gyd yn mynd yn fwy poeth, ac erydu, a ystyr hwn yw tir, creigiau ac ati yn cael eu treulio'n raddol gan ddŵr neu'r tywydd.